Hola, el día de hoy estamos en una Captiva 2023. Esta camioneta viene porque tiene un fallo intermitente. El cliente dice que de repente empieza a jalonearse. Nosotros sospechamos de fallo de cilindro, pero vamos a escanear para ver si tenemos alguna información. Pero voy a enseñarles cómo se escanea. Aunque este es comercializada por Chevrolet, es un fabricante chino. Entonces vamos a entrar como SGWM. Ahorita aquí nos aparece. Vamos a hacer el procedimiento. SGMW. Aquí nos vamos a ir a diagnóstico. Y aquí nos vamos a ir a Baoyun. Esta es una derivación de la Baoyun 530. Es un motor 1.5 turbo. Y vamos a hacer el reporte de todos los módulos. Ahí empieza a escanear. Ahí ya nos detectó unos códigos de falla. Vamos a dejar que termine y revisamos. Aquí nos marca en el sistema de motor P0300 y P0303. Este es un fallo de cilindro del cilindro 3. El P0300 es fallo de cilindro múltiple y el P0303 es fallo del cilindro del número 3. Si fuera P0302 sería fallo de cilindro número 2. Así es 1, 2, 3, 4 y bueno, todos los cilindros que llegue a tener los autos. En este caso es P0303. Entonces lo que vamos a hacer es revisar la bujía y la bobina porque es un fallo intermitente. A mí me suena más como si fuera bobina, pero bueno, vamos a revisar y pues vamos a hacer la reparación en dado caso que esté mal esta bobina. Miren, ya revisamos el cilindro número 3 y eso es lo que encontramos. Esta bujía está brincando corriente. Por eso es que, sobre todo cuando hacemos un aceleramiento fuerte o estamos en alta velocidad, se jalonea. Si nosotros la tenemos en marcha mínima no se siente ese titubeo, pero ya una vez que se le exige, eso es lo que está provocando ese fallo. Ya reemplazamos la bujía, también la bobina por seguridad. Cuando brincan corriente, muchas ocasiones también dañan la bobina. El hule se quema y entonces se empieza a brincar corriente. Eso se ve por la parte de adentro. Es muy notorio, por ejemplo, se hace una línea blanca en la bobina, en la parte de adentro del hule. Se hace una línea blanca y eso es donde brinca la corriente. Entonces, por seguridad se van a cambiar bujía y bobina. Pero este es el fallo y con esto corregimos ese titubeo. Saludos.